Уӕ изӕр хорз! 2012 азмӕ хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой ӕппӕт куыстытӕ дӕр, цӕмӕй нӕ бӕстӕйы хъӕуты цӕрджытӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ исой фыццаг медицинон ӕххуыс ӕмӕ медицинон лӕггӕдтӕ. Уый тыххӕй арӕзт цӕуынц ФАП-тӕ, ома фельдшерон-акушерон пункттӕ ӕмӕ амбулаторитӕ. Фӕлӕ уый хыгъд кӕцыдӕр рӕтты та хӕлд цӕуынц рынчындӕттӕ ӕмӕ поликлиникӕтӕ. Цы уавӕр сты кусӕг дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ районты ӕмӕ цы хъуаг сты, ууыл ныхас кӕндзыстӕм не студийы уазджытӕ. Уазджытимӕ Ӕрӕфы районы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады управленийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ районы рынчындоны сӕйраг дохтыр Бесолты Тамерланимӕ, стӕй организаци Адӕмон фронты регионалон хайады хӕстгӕнӕг комитеты сӕргълӕууӕг Галиты Климимӕ. Уый изӕр хорз. Изӕр хорз. Изӕр хорз. Клим фӕцӕгӕндӕй райдайдзыстӕм. Сымах организаци Адӕмон фронтимӕ нӕ ӕппынӕдзухдӕр фӕзилут хъӕутыл, районтыл ма фӕбӕрӕг кӕнут цардархайды алы къабӕзтӕ. Уыимӕ уе ргом тынг здахут ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады фарстамӕ дӕр нӕ. Зӕгъ-ма, цавӕр уавӕр сты ныртӕккӕ фелсырон пунктты хъӕуты? Ӕмткӕй зӕгъгӕйӕ уал. Сӕ уавӕр у алыхуызон, кӕмдӕр хуыздӕр, кӕмдӕр ӕвзӕрдӕр. Фӕлӕ нӕ бон у зӕгъын у, ӕмӕ мӕнӕ куыд ӕмбӕлы закъонмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй нӕ ФАП-ты дӕр, нӕ амбулаториты дӕр мӕнӕ цӕмӕй 100% конд уа, ахӕм иу ФАП дӕр нӕ федтам. Уый тыххӕй ӕмӕ фӕцӕуӕм приказ Минздрав Российы приказимӕ, кӕцыйы вӕййы бӕрӕг, цавӕр кусджытӕ дзы хъуамӕ уа, цавӕр хостӕ дзы хъуамӕ уа, цавӕр аппараттӕ, препараттӕ ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ иууылдӕр уой, ахӕм иу ФАП дӕр нӕма федтам. Фӕлӕ кӕцыдӕр ФАП-ты ну, ӕхсызгон уыди, иу куы бацыдыстӕм, уӕд иу кусджытӕ дӕр ницӕуыл хъаст кодтой, алцыдӕр дзы хъарм, дон дӕр сӕм и, хостӕ дӕр сӕм и, ӕмӕ сӕм цы рынчынтӕ цӕуы, уыдонӕн ницы лхӕнын кӕнынц сӕхицӕн, сӕхӕдӕг сын ӕххуыс кӕнынц. Ӕмӕ фӕлӕ уӕддӕр кӕронмӕ, цӕмӕй мын афтӕ иууылдӕр фарстатӕ лыггонд ӕрцӕуой, ахӕм иу дӕр нӕ федтам. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ мониторингты мидӕг-иу ныхас кодтам цӕрджытимӕ дӕр, кӕцыты-иу фарстам, куыд ӕнцон бацӕугӕ у амбулаторимӕ, цы цӕстӕй уӕм ракӕсынц кусджытӕ, ӕмӕ хъаст ничи кодта. Ёй мӕ бон зӕгъын у, иууылдӕр ёй дзырдтой ӕмӕ сӕ бон цы у, уыцы дохтыртӕн ӕм чи кусы, уыцы ФАП-ты зын уавӕр сты, фӕлӕ уӕддӕр сӕ бон цы у, уый кӕнынц, рынчынтимӕ дзӕбӕх кусынц, сыгъдӕгзӕрдӕйӕ сын ӕххуыс кӕнынц, хӕдзӕрттӕм дӕр ма сӕм цӕуынц ӕмӕ ахӕм рынчынтӕ дӕр иудимӕ сын горӕтаг больницӕты, районты больницӕты цыдӕр назначенитӕ скодтой, ӕмӕ-иу сын сӕ хӕдзармӕ цыдысты, ӕмӕ-иу кӕмӕн капельницӕ, кӕмӕн уколтӕ сӕ хӕдзар дӕр кодтой. Ёй ӕппӕлыдысты, ӕппӕлыдысты сӕ алыхуызты. Ёй дӕр мӕ бон зӕгъын у. Ну, ӕриу мониторингтӕм фӕстӕ-фӕстӕгтӕ ныффыстам Минздравмӕ дӕр, районтӕм дӕр, цӕмӕй цы ӕддӕдзури, цы ӕвзӕрдзинӕдтӕ уыдон цӕмӕй сраст кӕной ӕмӕ кӕмдӕр растгонд ӕрцыдысты, кӕмдӕр нырма ӕлхӕнынц уыцы аппараттӕ, ӕндӕр писмотӕ. Бӕлвырддӕр аныхас кӕндзыстӕм нӕ нырма нын рӕстӕги, фӕлӕ дӕ ныхӕстимӕ разы дӕн ӕз дӕр, ома хъаст нӕ кӕнынц дохтырты куыстӕй. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр вӕййынц, ома уыдысты бирӕ районты, ӕмӕ адӕм иууылдӕр дзурынц дохтыртӕ хорз кусынц, зӕгъгӕ, сӕ бон цӕмӕй у, уымӕй, кӕд сӕ мызд гыццыл у Тамерлан, уӕддӕр нӕ. Бирӕ рӕтты 2-5 мины исынц, йе уый та аразгӕ у, дӕ хуыздӕр зондзынӕ, уӕд Тамерлан уыцы къабазы кусӕг дӕ ӕмӕ цӕмӕй аразгӕ вӕййы дохтырты мызд, фелсырты, цӕмӕй 2-5 мины йеддӕмӕ ма исой, стӕй дӕумӕ гӕсгӕ уыцы уавӕр фӕхуыздӕр кӕнӕн куыд и? Уыцы уавӕр дохтыртӕ дӕр ма сӕ фылдӕр кусджытӕй сты фельдшертӕ, нӕ? Уый тыххӕй ма фельдшерский пункттӕм ма ФАП-тӕ чи сты, уым кусынц в основном средний кусджытӕ, нӕ средние медработники. Амбулаторийы та вӕййы дохтыр. Ома сӕ хицӕндзинад йӕ мидӕг амбулаториты дохтыртӕ, фельдшерон пункт дӕр мастер. Амбулатория дохтыримӕ, ФАП, фельдшерский пункт, уым та средний медработники. Мӕ ӕркусджытӕ мӕнӕ Клим куыд зӕгъы, хъаст ничи кӕны, фӕлӕ афтӕ сахуыр сты ӕмӕ зӕронд йед чи сты, куыдӕй зӕгъон, мӕнӕ поколение кусджытӕ, уыдонмӕ ма хаст цӕуынц. Мӕ уыдон еддӕр сты, фидардӕр, как-то вот быхсондӕр. Быхсондӕр сты уыдон, быхсондӕр. Молодойтӕ чи рцӕуы, уыдон сӕ зӕрдыхудтмӕ нӕ хъӕуы кӕйдӕр загъдау, фӕлӕ ӕндӕр хуызы кӕсынц уыдон по-современному ӕви куыдӕй зӕгъон, ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын. Ӕрыгӕттӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ хӕрзтӕ дӕр фылдӕр вӕййынц, мӕ сӕ мызд дӕр фылдӕр фӕхъӕуы. Миййаг, миййаг уыдон знанитӕ ӕви куыд зӕгъон, фӕлӕ рагон кусджытӕ чи сты, уыдон рынчынтӕм каст ӕндӕр хуызы вӕййы. Ома хуыздӕр сӕм кӕсынц? Хуыздӕр кӕсынц, хуыздӕр афтӕ. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй, Тамерлан, ӕрӕджы сымахмӕ уыдысты мын ацы бонты нӕ, нӕ республикӕйы клиникон рынчындоны дохтыртӕ. Цавӕр нысанимӕ уым ныццыдысты ӕмӕ цы бакуыстой, цавӕр хатдзӕгтӕ скӕнӕн и? Вчера нам уыдысты поликлиникӕйы заведующий Заведующие-то чи сты, главные специалисты, афтӕ сӕ схондзыстӕм. Это гинеколог, кардиолог, сосудистый хирург ӕмӕ гастроэнтеролог. Чи сты уыцы специалисттӕ. Тынг нӕм фӕкастысты, уый размӕ нӕм хицау ӕрдзырдта ӕмӕ фӕнды мӕ мӕнӕ афтӕ разы стут, мӕ зӕгъын, разы стӕм, табу все это пайда, рынчын мӕгуыр у ӕмӕ йӕ чи фена, хъӕуы дохтыр иу у, этот республикӕйы. Ирдонмӕ фӕрсынмӕ хъавтон Тамерлан, цы нӕ ис Ӕрӕфы районы сӕйраг рынчындоны, зӕгъӕм, республикон клиникон рынчындоны дохтыртӕм цы ис, уымӕй уӕлдай? Оборудование, оборудование. Рынчын республикӕйы клинический больницӕйы уым уровень йедтӕ чи сты, аппараттӕ, обследование куыдӕй зӕгъон, рынчынӕн йӕ низ сбӕрӕг кӕнын тыххӕй. Низ цӕмӕй сбӕрӕг кӕнӕм, уый тыххӕй хъӕуы бирӕ хабӕрттӕ. Мӕ районный больницты уыцы йедтӕ нӕй. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕлтӕрддзинад дӕр ӕмӕ зонындзинӕдтӕ, дохтырты зонындзинӕдтӕ алыхуызон сты? Афтӕ зӕгъӕн и ӕви? Алыхуызон сты. Уый тыххӕй ма ӕрдӕбон дӕр ма загътон, зӕронддӕр кусджытӕ чи сты, нӕ фылдӕр чи фена, иу рынчын, дыууӕ, ӕртӕ, уӕд дарддӕр куысты мидӕг ын вӕййы ӕнцондӕр. Уыцы рынчынмӕ мӕнӕ ахӕм симптомтӕ уыди, ам та иу гыццыл ӕндӕр хуызы, ӕндӕр Практика, практикӕйы тыххӕй Ӕрӕфы районы цӕрджытӕ разӕй баззадысты, кӕй сӕм ныццыдысты, уымӕй? Разӕй баззадысты, 15 ӕмӕ 20 адӕймаджы федтой. Уыцы рынчынтӕй 13 ссӕудзысты, дыууӕ дзы уже арвыстам, иннӕтӕй къуырийы на госпитализацию. Ныр уыцы хабары тыххӕй интернеты дӕр фыстой ӕмӕ дзы бынӕй адӕм фыссынц, сӕ хъуыдытӕ кӕм фӕдзурынц, уым, ома адӕмӕй ӕппӕт районӕн нӕ фехъусын кодтой, рынчынтӕ кӕй ныццӕудзысты, уый. Фехъусын кодтам, ФАП-тӕм радзырдтам, порученитӕ уыди, ӕмӕ адӕм ӕрбамбырд сты. Уӕдӕй уӕд кӕд чи нӕ фехъуыста, уым та, ӕвӕццӕгӕн, ФАП-ты ӕвзӕр бакуыстой. Чи нӕ фехъуыста, мӕнмӕ афтӕ кӕсы уыцы хабар, мӕ уыдзӕн ма нӕм ахӕм рейдтӕ, хицауадимӕ сӕ сӕйраг дохтыр хорз цӕрӕм, нӕ, нӕ зӕгъдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы рейдтӕ чи сты, уыдон мӕй хотя бы иу хатт куыд цӕуой, афтӕ бакӕндзысты рынчынты тыххӕй. Хорз. Хорз. Иугӕр уӕд Ӕрӕфы районы кой кӕнӕм, уӕд ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах цыбыр ӕрмӕгмӕ уал, видеоӕрмӕгмӕ нӕ, куыд кусынц уым фельдшерон пункттӕ ӕмӕ амбулаторитӕ, цы хъуаг сты, цы ма сӕ фӕнды кӕнын, табуафсийы фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. 46 азы Малиты Рита кусы Ӕхсӕрысӕры фельдшерон пункты. Ӕртӕсӕдӕ хъӕуккагӕн кӕны алы медицинон лӕггад дӕр, фӕлӕ пункт зӕууатмӕ ӕрцыдис. Цалцӕггонд кӕд ӕрцӕудзӕн, уый та бӕрӕг нӕма у. Хъӕуккӕгтӕ се нӕниздзинад бабар кодтой Ритӕйы фӕлмӕн къухтӕн. Дохтыр ӕмӕ медицинон хойы куыст дӕр йӕхӕдӕг кӕны. Акушерками адтӕй ма бӕргӕ хуарз адтӕй, очень даже нормально было. Дети до года были у адтӕнцӕ. Иннетӕ ба с после года ба я обслуживала ма, конечно, мне меньше было. было работы. Ритӕйӕн йӕ бӕллиц у ног агъуысты ӕрбадын. Пункт ныззӕуатмӕ ма раст йӕ къултӕй кӕлмытӕ дӕр бырын райдыдтой. Сылгоймаг ма калухы рынчынтимӕ дӕр кусы. Сӕрмагонд машинӕ дзы кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ цӕуы фистӕгӕй. Сӕрдӕй-зымӕгӕй Ритӕ вӕййы куысты. Давление рабастон, так что 150. Уым куы нӕ уа, уӕд та йӕ рынчынтӕм. Обслуживать детей, да. У нас садик есть, мы садик мы канон учащиеся, там 40 с чем-то человек, учеников тоже ко мне относятся, махаунца. Ма прививки все до года, дев, вот сывӕллӕтты чи кафы, уыны дӕр обслуживать скӕнынмӕ. Хъӕуы хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Ӕхсӕрысӕры цӕрджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕхсызгон хъуыддаг. Зӕрдӕ сын ӕвӕрынц ног амбулатори саразынӕй. Мӕнӕ федеральный программӕ ес, мӕнӕ хенура еуордӕмӕ бафтудтонцӕ нӕуӕг фельдшерско-акушерский пункт искӕнӕн, зӕгъгӕ ма ин мӕнӕ хенур зӕнхӕ выделить искодтан, исӕй бӕрӕг кодтан, кӕми кӕнджан, уой. Ӕрӕфы районы ис ӕртӕ фельдшерон пункты ӕмӕ ӕхсӕз амбулаторийы. Кӕцыдӕртӕ дзы сты бындурон цалцӕгкӕнинаг. Сӕ хуыздӕр бонтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Быдыры Дӕргъӕвсы фельдшерон пункты дӕр. Агъуыстмӕ сӕм дон уагъд нӕй. Сӕрдӕй-зымӕгӕй кӕртӕй мидӕмӕ дыууӕрдӕм фӕкӕнынц. Тынг зын вӕййӕм. Например, пъолтӕ куы фехсын, дуарӕй уазал дон ӕрбахӕссынмӕ, уымӕй фехсынц пъолтӕ. Даже мӕ пец ахӕм вагармӕ мӕ бон нӕу схъарм кӕнын. Хурӕй фӕстӕмӕ уже мах нӕ куыст фӕвӕйӕм, фӕлӕ ахуыссын кӕнӕм нӕ пец. Уый тыххӕй мӕ тӕрсӕм, цӕмӕй ма судза. Фелсыр йе нӕниздзинады тыххӕй куысты нӕ уыд, фӕлӕ нын хъӕуы цӕрӕг Охъазты Фатимӕ фелсырон пункты уавӕры тыххӕй радзырдта. Кусы уыцы фельдшер ӕмӕ уборщицӕ дӕр сты дыууӕ адӕймаджы. Мидӕгӕй сӕм дон нӕ кӕлы. Зымӕгӕй сӕрдӕй хӕссынц кӕртӕй дон. Фатимӕйӕн йӕхи бинойнаджы дӕр арӕх бахъӕуы фелсыры ӕххуыс, фӕлӕ йӕм ахӕм низы хъӕд ис ӕмӕ дзы иунӕг фелсыры ӕххуыс фаг нӕу. Иу къухыл хъуамӕ уа тонометрмӕ давлени чидӕр иудадзыг бара. Иннӕрдыгӕй та хъӕуы тугдадзины хос уадзын, мӕ хъӕуы уадзын капельнӕ, тынг сабыргай. Ӕмӕ уымӕн иу адӕймагӕн йӕ бон ницы у. Уавӕр алыхуызон у районы хӕххон хъӕуты дӕр. Мацутӕ ӕмӕ Стырдыгуры фелсырон пункттӕ кусынц ӕнӕкъуылымпыйӕ. Ӕрмӕст тагъд ӕххуысы машинӕтӕ хӕххон фӕндӕгтыл арӕх хӕлынц. Базилинаг у Махческы медицинон пункт. Мах ӕй баййӕфтам ӕхгӕдӕй. Ӕдзӕллагӕй дзыназы ӕмӕ сындӕггай йӕхи мидӕг хӕлы. Челдыты Зӕринӕ, Козаты Зауыр, Гугкаты Тӕтӕрхъан, телекомпания «Ирыстон». Федтам, ацы ӕрмӕг Клим, зӕгъ-ма, Ӕрӕфы районы сымах кӕд уыдыстут ӕмӕ дзы цавӕр ӕгъдау Уыдыстӕм дзы, фӕззӕджы дзы уыдыстӕм, мӕнӕ Дӕргъӕвсы, быдыры Дӕргъӕвсы дӕр уыдыстӕм, Мацутӕйы дӕр уыдыстӕм, Махческы дӕр, Стыр-Дыгур дӕр. Ну, Стыр-Дыгуры раст ын куы зӕгъон, гомӕй нӕма баивтам, ӕвӕццӕгӕн, йӕ сахӕтты афтӕ сты мӕ никӕм бахаудыстӕм. Фӕлӕ мӕнӕ Мацутӕй дӕр дон сӕм нӕй, стӕй ма уым ахӕм хъуыддагимӕ чи дзы куыста дӕ фельдшерӕй, уый куыста Махческы дӕр, уым дӕр. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, уӕд нын загъта, ныууадздзынӕн, дам, уый тыххӕй мӕ мӕ мызд у тынг гыццыл ӕмӕ, дам, ам та тынг бирӕ куыст и, мӕ мӕ бинонтимӕ, дам, мӕ бинонты, дам, нӕ уынын. Афтӕ нын загъта, ӕмӕ, дам, мӕ бон афтӕ дарддӕр кусын не суыдзӕн, мӕ ӕвӕццӕгӕн. Скорыйы дӕр. Мӕ ныууагъта йӕ куыст? Йӕ куыст ныууагъта, йе рнӕм иу ног молодой специалист ӕрцыди, ацы аз ахуыр чи фӕци, ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, уый хъуамӕ райдайа. Афтӕ, мӕнӕ куыд равдыстат, разы дӕн, мах дӕр ё цы ныффедтам, уӕддӕр фыстам больницӕмӕ дӕр, районмӕ дӕр, Минздравмӕ дӕр, цӕмӕй фӕкӕсой, сӕ цӕст фӕдарой. Мӕ дзуапптӕ уыди, загътой, феххуыс сын кӕндзыстӕм, кӕмдӕр ног фельдшерско-акушерский пункт дӕр, Мацутӕй дӕр доны хъуыддаг, дам, бакӕндзыстӕм, нӕма йӕ бӕрӕг кодтам. Ӕмӕ йӕ бакодтой ӕви уый Тамерланы бафӕрсын? Мацутӕй Клим куыд загътай, афтӕ на этот ацы аз бынат сбӕрӕг кодтой строительство, ног ФАП дзы уыдзӕн Мацутӕйы. Уымӕй рахизгӕйӕ, Ермахческы цы мӕнӕ къам кӕй федтам ӕрдӕбон, уый дыууӕ-ӕртӕ азы фылдӕр. Уым дӕр запланировано ног ед, ног, ног ФАП уыдзӕн. В горной части ног ФАП-тӕ кӕм уыдзысты, Мацута ацы аз, Махческ, Стурдигора. Стурдигорайы мӕнӕ еды куыд загътат, что ед уыди Ничи, да, ничи дзы уыди. Куыста дзы он еду уже зӕронд кусджытӕй, фӕлӕ йӕ йедмӕ гӕсгӕ со здоровьем Йе нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ? Йе нӕниздзинадмӕ пенсионер уже ма йӕ куыст ныууагъта. Уырда уым дӕр нӕм йед уыдзӕн ног молодой специалист. Ӕркӕсӕм йӕм, ӕвӕццӕгӕн, Стурдигарӕй уый райдайдзӕн кусын. Стӕй ФАП чи у, уый участокимӕ иу сты, мах йед нӕу, мах помещение нӕу. Тоже в программу попало, тоже будет строительство Стурдигарайы нового фельдшерского пункта. Стырдыгуры дӕр уӕд ног арӕзт цӕудзӕни. Стырдыгуры, Ӕхсӕрисӕр, Махческ, Новый Урух, шесть ФАПов до 24 года. Кӕй сплан кодтам, заявкӕтӕ балӕвӕрдтам, ӕмӕ уыдзысты уыдон конд. Ӕз та кӕцы уый сбӕрӕг уыдзӕн. Тӕккӕ дарддӕр нӕ ныхасӕн ахӕццӕ кӕндзысты ныр та уал цалдӕр минутмӕ нӕ ныхас ӕрбаскъуынӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Абон ныхас кӕнӕм нӕ республикӕйы фелсырон пункттӕм амбулаторитӕ цы уавӕры сты, цы хуыз сӕ хъӕуы, цӕмӕй тыхсынц, еуыцы фарстатӕ ӕргом кӕнӕм. Не студийы уазджытӕ сты Адӕмон фронты минӕвар Галиты Клим ӕмӕ Ӕрӕфы районы рынчындоны сӕйраг дохтыр Бесолты Тамерлан. Ӕрдӕбон ныхас кодтам Ӕрӕфы районы хохы хъӕутыл ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ мӕ цы бафӕрсын фӕнды? Нӕ уацхӕсджытӕ куы бабӕрӕг кодтой уыцы хъӕутӕ, уӕлдайдӕр хӕххон хъӕутӕ, уӕд дзы бирӕты нӕ разынди машинӕ. Тагъды хуысы машинӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, иу хъӕуӕй фелсырон пункты цӕмӕй машинӕ уа медицинон ӕххуыс бакӕнынмӕ, уый тыххӕй. Ӕмӕ Фелсыртӕ афтӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, мах лӕггад кӕнӕм цалдӕр хъӕуӕн дӕр ӕмӕ нӕхӕдӕг фистӕгӕй фӕцӕйцӕуӕм. Уый цас раст у, стӕй куыд ӕххӕстгонд цӕуынц ӕмӕ ифтонггонд цӕуынц уыцы ФАП-тӕ машинӕтӕй, уымӕн йӕ домӕнтӕ цавӕр сты? Тамерлан. Районмӕ ӕстӕсӕм азы радтой ӕртӕ Нивӕйы. Неотложный помощь чи сты, уыдон. Мӕ дзы иу машинӕ Лескены, иннӕ Толцкун мӕ Хӕзнидон, иннӕ ӕртыккаг чи у, уый та вӕййы Мацутӕйы. Мӕ участковый кӕннод фельдшертӕ чи сты, уыдон зилынц уыцы машинӕтыл. Скорый 03 чи у, уый хицӕн хабар у, фӕлӕ адон та неотложный рынчынтӕ чи вӕййынц, неотложная помощь, уый тыххӕй афтӕ хонӕм ӕмӕ дыууӕртӕ сахатмӕ куыд ныххӕццӕ уой, вызов куы вӕййы, уӕд рынчын иу хъӕу иннӕ хъӕу бабӕрӕг ӕй кӕнынц ӕмӕ йын ӕххуыс кӕнынц. Дзырдӕн зӕгъӕм, ортӕ дард къӕмынты кӕнӕ дымты асы адӕймагӕн йӕ туджы ӕлхъывдад схызти. Ӕмӕ йӕ цы акӕна, уый нӕ зоны. Кӕдӕм фӕдзура, арӕх дзы бастдзинад дӕр нӕ вӕййы. Ӕрумын уавӕрӕй куыд рацӕугӕ, уымӕн ӕмӕ уым кӕм инсульт дӕр ӕрцахсы адӕймаджы, кӕм цы, куыд хъуамӕ цӕрой ахӕм хъӕуты цӕрджытӕ ӕдасӕй се нӕниздзинадӕн? Цӕмӕй сын и баххуыс кӕнӕн? Клим, цӕуылдӕр дис кӕныс ӕви хабар зоныс мӕ уый тыххӕй? Хабар дӕр зонын, фӕлӕ ӕрмӕст цы фарста дӕттыс, уый мӕхӕдӕг дӕр арӕх фӕдӕттын уыцы фарста. Куыдӕй афтӕ сарӕзтой ӕмӕ нӕ кардиологический центртӕ дӕр, нӕ томографтӕ дӕр, нӕ УЗИ-аппараттӕ иууылдӕр сты мӕнӕ горӕты. Ӕрмӕн ӕрдӕбон фарстай Тамерланы районты больницӕты цы нӕй рынчындӕтты. Мӕ дзы нӕй томографтӕ. Куы зӕгъӕм инфаркт, инсульт, нӕ уӕд уым иууылдӕр дзурынц, ой, ма дзы ис ахӕм правила. сызгъӕрин сахат. Уыцы сахатмӕ хъуамӕ рынчыны томографмӕ бахӕццӕ кӕной ӕмӕ йын хъуамӕ томографи скӕнынмӕ сбӕрӕг кӕной, цы хуызы инсульт ӕм ӕмӕ йын цы хостӕ йын хъуамӕ скӕной, ӕмӕ уӕд йӕхимӕ ӕрцӕуы адӕймаг. Фӕлӕ мын цы хъӕуты загътай, нӕ уырдыгӕй сахатмӕ искӕнӕн никуыдӕй, никуыдӕй. Ну, ӕрцыфӕнды, мӕнӕ вертолет фӕзынди эдмӕ медицина катастрофмӕ. Ну, ма кӕд иуыл, фӕлӕ уый дӕр уым кӕм уыцы хъӕуты, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм бынат хъӕуы, кӕм ӕрбада ӕмӕ кӕцӕй стӕха. Мӕ рӕудӕттӕ цалынмӕ конд не рцӕуой, уӕдмӕ мӕнӕ ацы машинӕтимӕ уый никуыдӕй. Тагъд нӕ рауайдзӕн? Нӕ рауайдзӕн. Ӕмӕ уый фӕстӕ та афонадыл уыцы хъуыддаг куы нӕ бакӕнай, уӕд та уже афӕдз, афӕдзмӕ рдӕг уже рынчынӕй фӕхуыссы адӕймагмӕ. Бахатыр кӕнут, Клим Тамерлан, телефонӕй нӕм ӕрбадзырдтой, ма уал байхъусӕм, цымӕ нын цы зӕгъы нӕ телевизормӕ кӕсӕг. Алло, дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм? Ага, изӕртӕ хорз. Дӕ изӕр хорз. Мӕнӕ рынчындӕтты кой кӕнынц, нӕ? Ма ӕз цӕрын Ӕрдоны. Хъусӕм дӕм, хъусӕм дзургӕ кӕ. Ой, зӕртӕ хорз. Ӕз, ӕз цӕрын Ӕрдоны, фӕлӕ гуыргӕ та ракодтон Стыр Дыгуры. Ма вӕййын алы аз дӕр бацӕуӕм еуӕм уӕлмӕрдты нӕ мад ӕмӕ нӕ фыды бакой кӕнӕм уӕлмӕрд. Дарддӕр дӕ фарст цӕй мидӕг Ӕмӕ ерӕн дӕр раздӕр бацыдтӕн, мӕ еу мӕнӕ адӕймаг куыд амӕлы, афтӕ амардтӕн. Мӕ дзы дохтыр нӕ уыди. Ӕндӕраз дзы уыди Малиты Вова, уымӕй хуыздӕр дохтырӕн скӕнӕн дӕр нӕй, ахӕм дохтыр. Мӕ ныр сымах афтӕ зӕгъут, пенсийы рацыди, мадам, уый тыххӕй нал кусы. Йӕ мызд ын скодтой 2000, мӕ 2000 сысты, 2000 зианмӕ бацу мӕ сӕнӕвӕрдтӕй дарддӕр йӕ бинонты цӕмӕй хӕсса. Мӕ та ацы аз ӕрбацыдтӕн уӕлмӕрдты ӕфснайынмӕ бацӕуын мӕ мад ӕмӕ мӕ фыдмӕ. Мӕ мӕн адӕймаг куыд амӕлы, афтӕ амардта мӕ давление. Цалынмӕ еумӕ ӕрӕмбырд сты мӕ мыл куыдтой, зианыл куыд фӕкӕнынц уӕлмӕрдти, афтӕ. Мӕ Мацутӕмӕ телефонӕй ныдздзырдтой, цалынмӕ уый уырдыгӕй цыди 14 километры, уӕдмӕ лӕг дыууӕ марды акодтай. Ма цал минутмӕ рбахӕццӕ, машинӕ цал минутмӕ рбахӕццӕ? Уым фӕндӕгтӕ ӕвзӕр сты, мӕ цалынмӕ 14 километры ма фӕцӕуӕд уыцы фӕндӕгтыл. Мӕ уым цӕуылнӕ ӕркӕсут, ӕппындӕр адӕмы йӕ бынат цӕмӕ сывӕрдтат? Ердӕм дзы ацы сӕрдыгӕй фӕкӕсын хъуагӕй авд зианы аластой. Мам Росел Маша ӕндӕрӕй адӕммӕ иу гыццыл ма сӕм ӕркӕсут. Бузныг. Тӕригъӕд не сты, Ирыз иумӕ амардтам ӕмӕ сфӕудаин зӕфцы фыдӕй. Бузныг, стыр бузныг дын. И ахӕм ныхӕстӕ кӕнынц адӕм, стӕй уый авд загъта. Тагъды ххуысмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ авд адӕймаджы амардысты, зӕгъгӕ, уымӕй разӕмӕ азты дӕр ма вӕййы. Мах ныхас кодтам адӕмимӕ мӕнӕ Ӕрӕфы районы. Канд Ӕрӕфы районы хабӕрттӕ не сты, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн республикӕйы уӕлдайдӕр дардмӕ дӕрддзӕф хъӕуты. Дзырдӕн зӕгъӕм, ды ӕхсӕнадон кусӕг, нӕ ӕхсӕнадон организаци, ды рынчындоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрадмӕ бар дарыс, нӕй ӕрхъуыды кӕнӕн афтӕ, цӕмӕй ма ӕнхъӕлмӕ кӕсой, дзырдӕн зӕгъӕм, дард хӕххон хъӕуты, Стыр Дыгуры, Къӕмынты, Москӕйы цӕрджытӕ, ма ма ӕнхъӕлмӕ кӕсой, кӕд нӕм ӕрцӕудзӕн машинӕ, фӕлӕ йӕм гыццыл хӕстӕгдӕр уыцы фельдшерон пункттӕ байгом кӕнын. Уый нӕ бӕрны нӕй, районы бӕрны нӕй уый. Ис цӕуын ӕмӕ нӕ ӕрдӕбон дӕр ма куы загътам, Стыр Дыгуры дӕр ӕмӕ цы фарста нӕм уыди, уый раззӕгъы, фӕлӕ Вова тынг хорз кусӕг уыди, куыстам иумӕ, бакуыстам, фельдшерӕй куыста, дохтыр нӕ уыди, фӕлӕ фельдшермӕ ацыди йӕхӕдӕг. Ома 2000 2000 тыххӕй, гъо, ацыди уый тыххӕй, фӕлӕ иу хатт дӕр ма ног стройкӕтӕ чи уыдзысты, уыдон адӕмы тыххӕй сты, рынчынты тыххӕй сты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иугыццыл нӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Архайӕм, стӕй районы хицауад дӕр, ам хицауад дӕр. Нӕ фарстатӕ сӕвӕрӕм, вӕййы нӕм уыцы хабӕрттӕ, ӕмбарынц ӕй уыдон дӕр, мах дӕр ӕй ӕмбарӕм, мӕ нӕ фӕнды, куыд хуыздӕр. Рынчынтӕн иу хатт дӕр ма зӕгъын, рынчын мӕгуыр у, мӕ йын афоныл каст куы не рцӕуа, уӕд томографтӕ йедтӕ хизын, уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу, фӕлӕ йӕ цуры дохтыр, фельдшер уа, сызгъӕрин сахат кӕй хонӕм, уый, уый дӕр раст у, Клим раздӕн демӕ. Нӕ рынчындоны Чиколайы площадкӕ рӕвдз у, йедӕй скодта, сбынат кодтам. Хидиров чи у районы хицау, уыимӕ ныхас кодтам, указанитӕ радта, мӕ 12 на 12 уыдзӕн площадкӕ, вертолет чи тӕхын райдыдта, гъе уымӕн. Уый кӕцы ран уыдзӕн? Чиколайӕн тӕккӕ рынчындон чи у, уый цуры. Иу Хорз, уый ӕвӕццӕгӕн алы районы дӕр ахӕм бынӕттӕ ссӕудзысты конд. Иугӕр нӕм вертолет фӕзынди, уӕд. Планмӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъынц, алы рынчындон дӕр, алы хъӕуы дӕр уыдзӕн площадкӕ. Хорз. 20 минутмӕ куыд бахӕццӕ уа йедмӕ, тӕхӕн, тӕхӕгмӕ афтӕ. Вот ахӕм расчетты. Хорз, тӕккӕ та ногӕй бакӕсдзыстӕм ӕрмӕгмӕ, уый та у Ӕрыдоны районӕй. Уым та уавӕр куыд у, кӕд ӕппӕт фельдшерон пункттыл не рзылдыстӕм, уӕддӕр дзы цалдӕр федтам, ӕмӕ та вообще бакӕсӕм, цӕмӕй фӕстӕ аныхас кӕндзыстӕм. Алагиры районы ӕдӕппӕтӕй ис ӕхсӕз амбулатори ӕмӕ 11 фелсырон пункты. Хъӕуты хъӕугӕ ӕххуыс куы нӕ райсынц, уӕд сӕ арвитынц районы рынчындонмӕ. Ам се нӕниздзинадыл лӕмбынӕгдӕр фӕархайынц дохтыртӕ. Хъӕуты рынчынтӕ сӕ ФАП-тӕм куы бацӕуынц сӕ фарстатимӕ, сӕ фарстатимӕ, уӕд дохтыр кӕнӕ фельдшер чи вӕййы куысты, уый фены адӕймаджы, стӕй уӕд ӕрбарвиты, кӕд ӕй фӕхъӕуы, уӕд ардӕм больницӕмӕ мӕ йӕ схуыссын кӕнӕм отделенийы. Ӕрӕджы фӕзынд ног программӕ маршрутизаци. Уымӕ гӕсгӕ инсульт ӕмӕ инфаркты рӕстӕджы хъӕуккаг рынчыны уайтагъддӕр хъуамӕ арвитой сӕрмагонд центрмӕ. Ис нӕм маршрутизаци кӕй хонынц, ахӕм программӕ. Уымӕ гӕсгӕ арвитӕм сӕйраг больницӕмӕ, уый горӕты Дзӕуджыхъӕуы РКБ ӕмӕ Беслӕны кӕй ис профильный центр кӕй хонынц, уыцы больницӕмӕ. Зукойты Азийӕн йӕ рӕуджыты низ сбӕрӕг кодтой Суададжы. Ардыгӕй йӕ арвыстой Алагиры районы рынчындонмӕ. Скодтой проверкӕ, мӕ флюра дыккаг бон мӕм бадзырдтой Алагирӕй нӕ дохтыртӕ дам, дам, цыдӕр хъыгдард ссардтам, ӕрбацу мӕ дынджыр снимӕ куы скӕн. Ӕрбацыдтӕн мӕм рабӕрӕг ис, кӕмдӕр суазал кодтон мӕхи, мӕ уӕрджытӕ, дам, сты домы. Майрӕмададжы амбулатори арӕзт ӕрцыд 2007 азы. Зӕронд фелсырон пункт куы фехӕлд, уӕд. Уӕвгӕ дзы ахӕм уавӕртӕ кӕй ис, уый кусджытӕн сӕхи руаджы. Зӕуатмӕ йӕ нӕ уадзынц. Операци нӕ кӕнӕм. Уыдон иууылдӕр мах кӕнӕм хӕм. То есть уколтӕ, то есть внутривенный так, капельницӕтӕ, мышечный иууылдӕр фӕкӕнӕм. Сӕрдыгон бӕтты рынчынтӕ къаддӕр вӕййынц, зӕгъы дохтыр. Сӕ нымӕц фӕфылдӕр вӕййы фӕззӕг ӕмӕ уалдзӕджы. Арӕх ӕрбацӕуыс амбулаторимӕ? Ӕз тынг арӕх цӕуын ардӕм, уымӕн ӕмӕ ис хронический бронхит ӕмӕ мӕ тынг фӕхъӕуы ардӕм цӕуын. Куы уколтӕ фӕкӕнын, куы мын фӕкӕнынц капельницӕтӕ. Алы лӕггад дӕр кӕнынц, нӕ? Кӕнынц. Ӕмӕ зӕгъӕм, бахъуыдис тагъд ӕххуысы машинӕ, уӕд сӕм ис? Ис сӕм, фӕлӕ сӕм ныртӕккӕ шофыр сӕм ныртӕккӕ нӕй. Кӕд Майрӕмададжы амбулаторимӕ рынчын бацӕуы хызагур, уӕд Црауы фельдшерон пунктӕн та йӕхицӕн ӕххуыс хъӕуы. Нӕ бӕстӕйы президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, фелсырон пункттӕ хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ифтонггонд уой ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгарзӕй дӕр. Челдыты Зӕринӕ, Къозаты Зауыр, Фидараты Георги, телекомпани «Ирыстон». Уыдон Алагиры район ӕрдӕбон иу чысыл фӕрӕдыдтӕн Ӕрыдоны район, фӕлӕ Ӕрыдоны район дӕр нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Клип зӕгъ-ма, дӕ цӕст дзы ӕрцавӕр ӕгъдаухӕлдтытӕ ӕрхӕцыди? Мӕнӕ цы... Уыдыстӕм уыцы ФАП-тӕм, амбулаториты дӕр уыдыстӕм. Уым дӕр мӕ бон у зӕгъын, адӕм, адӕмимӕ кусынц дзӕбӕх, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕр хӕлддзинӕдтӕ дзы уыди, сӕ уавӕр мӕнӕ Црауы амбулатори тынг аразинаг у, уымӕ дӕр цӕст фӕдарын хъӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ, мӕнӕ цӕй кой кодта маршрутизаци, уым алы хатт афтӕ хорз нӕ рауайы, ӕнхъӕлмӕ кӕсын сӕ бахъӕуы, стӕй мӕнӕ диагностикӕ кӕй загъта мӕнӕ ӕрдӕбон Тамерлан, уым дӕр анализты йедтимӕ. Фӕхъӕуы ӕнхъӕлмӕ бакӕсын ӕрвӕртӕ коммӕ, Уӕлладжыры комы. Уым цы фӕпт уыдысты, ӕмӕ уым дӕр кардиограммӕ теттӕ куы скӕнынц, уӕд сӕ рвитынц Алагирмӕ ӕмӕ сӕ кӕсынмӕ ӕмӕ сӕ уырдыгӕй цалынмӕ фӕстӕмӕ ссӕуа, уӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц. Мӕ фӕстӕ рӕстӕг ацӕуы уым дӕр. Уым дӕр фӕхъӕуы, уӕдӕ зынцъары дыккаг дыууӕ хатты дзы уыдыстӕм уыдон дӕр мониторингты. Уым дӕр дон сӕм нӕй, дон хӕстӕгдӕр сӕм нӕй, кӕцӕйдӕр уым дӕр ведратӕй фӕхӕссы. Зӕгъ-ма, Клим, куыд сахадут сымах министрадыл дӕр нӕ, стӕй уыцы къуылымпыдзинӕдтӕн дзуапп чи дӕтты, уыцы куыстуӕттыл? Ну, куыд уый зоныс, ӕр, ӕр, например, Унал, нӕ? Унал. И он ис дзы ФАП. Ӕмӕ дзы уым дӕр мидӕгӕй дон нӕ уыди. Фӕлӕ администрацийы хицау чи уыди, уый райста ӕмӕ йӕхи гъдауӕй бауагъта труба мидӕмӕ ӕмӕ дзы дон сарӕзта. Ӕр может, йӕхи, может, уый дӕр тӕй хъуамӕ ма кодтаид, фӕлӕ йӕ райста Ома, гӕнӕнимӕ закъоны бындурыл нӕу, нӕ? Ну, фӕлӕ Минздравмӕ хауынц. Ну, больницӕтӕм, больницӕтӕ Минздравмӕ, ӕмӕ сӕм хъуамӕ больницӕтӕ фӕкӕсой, фӕлӕ уыдонӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр сӕ бон мын афтӕ уайтагъд саразын нӕ вӕййы иууылдӕр хъуыддӕгтӕ. Мӕ сын гӕсгӕ хъуамӕ хъӕуты администраци дӕр хъуамӕ ӕххуыс кӕной, хъуамӕ сын исты кӕмдӕр цы гӕнӕнтӕ ины сӕхи тыхтӕ кӕдӕм хӕссынц, хъуамӕ сын уыдон дӕр исты. Уӕддӕр уыдоны адӕм, уыцы хъӕуты адӕм сӕхи дзӕбӕх кӕнынц уым. Ӕркӕд больницӕмӕ хауы ФАП, уӕддӕр дӕу адӕм цӕуынц уырдӕм ӕмӕ сын хъуамӕ ахӕм уавӕртӕ саразай ӕмӕ ӕхсызгонӕй цӕуой ӕмӕ сӕхи дзӕбӕх кӕной. Стӕй тынг мӕнӕ профилактикӕ кӕй хонӕм, уымӕ дӕр кӕсын хъӕуы. Алы хъӕуты дӕр фарстам, куыд арӕх уӕм цӕуынц мӕнӕ передвижные, мӕнӕ куыд хинынц, мобильные, о. Ӕмӕ уым дӕр, о, уыдоныл дӕр хъаст ничи ракодта, хъуамӕ цӕуой аз дыууӕ хатты. Аз дыууӕ хатты мӕ алкуыдӕм дӕр цӕуынц, фӕлӕ сӕ фӕлӕ хъаст кодтой ууыл, мӕ дам ӕй нӕ фехъусӕм. Куы ссӕуы, уӕд дам хатгай махӕй нӕ базонӕм, нӕ йӕ фехъусӕм. Ӕмӕ ӕриом дӕр кӕй аххос у, кӕй йӕ нӕ фехъусынц, уый дӕр мӕнӕ ӕрдӕбон Тамерлан дӕр куы загъта, нӕ адон кусджытӕ нӕ радзурынц, алкуыдӕр ӕй радзурынц, фӕлӕ йӕ цӕмӕндӕр чидӕр фехъусы, чидӕр та йӕ нӕ фехъусы. Моем дӕр ой куыддӕр фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй ос передвижной бригадӕ такой. Вот афонадыл дын ӕй кӕд дӕм исты низимӕ дӕхӕдӕг нӕ зоныс, уӕд дын уӕддӕр сбӕрӕг кӕндзысты. Бирӕтӕ вӕййы ӕнхъӕлы ӕнӕниз у, дзӕбӕх у, ацыди, хос кӕрды йӕхицӕн, мӕ кардиограммӕ скодтой, та мӕнӕ-мӕнӕ йӕ зӕрдӕ ӕрлӕудзӕн. Афтӕтӕ дӕр рауайы. Мэр афтӕ скӕнын нӕй, дзырдӕн зӕгъӕм, кӕд нӕм хъусынц администрациты сӕргълӕуджытӕ дӕр, нӕ уый адӕм. Ӕмӕ администрацийӕн бацымӕ сӕ ракур, куы уайа ахӕм хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ уыдон дӕр нӕ зонгӕ нӕ уыдзысты. Уӕд ма нын ӕй ӕддейы дуарыл ныффыссут, зӕгъгӕ, мӕнӕ бацӕудзысты дохтыртӕ, ссӕудзысты ӕмӕ йӕ мах зонӕм. Уым зынӕй ницы, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй адӕмӕн апарахат кӕной ахӕм хъусынгӕнинагимӕ нӕм дохтыртӕ ӕрцӕудзысты, зӕгъгӕ. Зӕгъ-ма, Клим, ер мӕнӕ ӕрмӕджытӕм кӕсыс, нӕ? Дӕхицӕн цы фӕнысан кодтай? Мӕнӕ уый бакӕндзыстӕм, уый бакӕндзыстӕм адӕмон фронты уӕнгтӕ, зӕгъгӕ. Ну, ер алкуыдӕр дзы уыдыстӕм, уый у, фӕлӕ цӕуын хъӕуы арӕхдӕр. Мӕнӕн адӕм чи, уыдон дӕр цӕуынц, мӕнӕн хӕссынц сӕ хъӕстытӕ дӕр, сӕ ныхӕстӕ дӕр, мӕ алы хатт дӕр уый курынц. Рацӕут ма, иу хатт ма сӕ фенӕм, уый тыххӕй ма кӕмдӕр цыдӕр сарӕзтой, кӕмдӕр та кӕронмӕ не скодтой, райдыдтой, фӕлӕ не скодтой. Ма, ма сын уый фӕзӕн, сымах уым хицауад сымах стут, адӕм стут, уыцы фаптӕ кусынц сымахӕн. Ӕмӕ цӕмӕ ӕфсӕрмы ма кӕнут, уыдон сымахӕн бузныг зӕгъдзысты, кӕй сын зӕгъат, сӕ кӕмдӕр цыдӕр раст нӕ кусынц, уӕд ме сраст кӕндзысты. Фӕлӕ адӕм кӕмдӕр ӕфсӕрмы кӕнынц, кӕмдӕр сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц, хъаст кӕнын сӕхицӕн. Мӕнӕ федтам, мӕнӕ ацы ӕрмӕджытӕ дӕр мӕ та сыл ӕрзилдзыстӕм, мӕнӕ арӕх сыл фӕзилӕм. Мӕ уже нӕ мониторингтӕ афтӕ сты, мӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ айразмӕ дзыстӕм пионерлагер проверка кӕнынмӕ куыд кусӕм, фӕндагыл кӕсӕм, ӕмӕ ӕрлӕууӕм мӕ фенӕм. О, мӕ уымӕй афтӕ рауайы мӕ сыл арӕх мӕ сӕм бацӕудзыстӕм. РФ районы та ма сӕ бӕрӕггӕнӕн цы у, Адӕм дзы уыйас нӕ цӕры, фӕлӕ сты мын афтӕ хъӕутыл хӕлиугонд. О, ӕмӕ зын кусӕн, о, зын кусӕн у, мӕ уыцы адӕм дӕр ӕмбарынц зын кусӕн, уый. Мӕ кӕмдӕр уӕддӕр сӕ зындзинад сын ӕмбарынц, мӕ хъаст нӕ кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы афтӕ кусынмӕ, цӕмӕй сӕ уавӕр хуыздӕр фӕуа. Клим, та нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм рекламӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕнӕм мах нӕ программӕ «Куыд кусынц нӕ республикӕйы фелсырон пункттӕм амбулаторитӕ цы къуылымпыдзинӕдтӕ ййафынц, ууыл ныхас кӕнӕм не студийы. Кӕд уӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ искӕмӕ ставӕр фарст сывзӕрди, уӕд та вообще ӕрбадзурут ӕмӕ йӕ раттут нӕ уазджытӕм. Дарддӕр уыд ныхас кӕнӕм, цалынмӕ рекламӕ цыди, уӕдмӕ ныхас кодтам, цавӕр ног технологитӕ куыд ахадынц царды хорздзинадыл, ӕнӕниздзинадыл дӕр йӕ уый тыххӕй. Хӕрз ӕрӕджы ныртӕккӕ интернетӕй пайда чи нӕуал кӕны, иу ахӕм нал и, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Клим ныхас кодтам ӕмӕ Тамерлан нӕ ФАП-ты та интернет цӕмӕ хъӕуы, цы пайда уыдзӕни, дзырдӕн зӕгъӕм, Тибы, Хъобаны ӕмӕ Дымты интернет дзы куы Махческы фелсырон пункты иуы дзы цы пайда уыдзӕн? Куыд цы пайда уыдзӕн? Фыццаджыдӕр уый у бастдзинад, нӕ? Ӕрдзы интернет куы уа, уӕд мӕнӕ телемедицинӕ кӕй хонынц, нӕ? Уый фӕрынчыни адӕймаг хохы ӕмӕ ФАП-мӕ рцыди ӕмӕ уырдыгӕй хуыздӕр дохтыртимӕ республикӕйы, Мӕскуыйы уа, немыцы уа, кӕмфӕнды дӕр йӕ бон у йемӕ консультаци скӕнын, мӕнӕ куыд хуыздӕр у, цы хосӕй баназын хъӕуы, куыд акӕнын. Уыцы фӕрӕзыл дзургӕ рагӕй кӕнынц. Фондз азы ӕнӕдызӕрдыгӕй, фӕлӕ ма гӕнӕнимӕ фылдӕр дӕр. Тамерлан, зӕгъ-ма, Ӕрӕфы районы йӕ ахӕм фӕрӕзтӕй цавӕр фелсырон пункттӕ пайда кӕнынц, стӕй гӕнӕн ӕмӕ амбулаторитӕ дӕр хъӕуты? Ныртӕккӕ нӕм ницыма, фӕлӕ цыппар ранмӕ йед бауагътой. Линикӕй хонынц. Интернеты хабӕрттӕ йеддӕмӕ дзы хъӕудзӕн. Компьютертӕ хабӕрттӕ полностью куыд уой, уымӕ гӕсгӕ так цыппар еды амбулаторийы бакодтой. Уыдон кӕцы хъӕуты сты? Сурхтигарайы, Лескен, Хазнидон, ма горная часть Мацута, уым сӕвӕрдтой. Мацутӕй хуыздӕр у дард хӕххон хъӕу. Компьютертӕ, так мӕнӕ йед кӕй хонынц, автоматизированные рабочие места, уый едук компьютер, фельдшер уа, дохтыр уа, уӕд Клим куыд загъта, афтӕ рынчын Нӕ ӕмбары, кӕйдӕримӕ аныхас кодта, консультаци йын скодтой, цы кӕнӕм, куыд кӕнӕм дарддӕр, ма уыдзӕн хорз еду. Уый хорз у, фӕлӕ интернеты хӕтӕлтӕ бауагътой, компьютертӕ ӕлхӕд нӕма сты. Компьютертӕ азы кӕронмӕ нын загъд уыди больницӕйы дӕр, ФАП-ты дӕр, амбулаторийы дӕр закӕстӕ радтам ӕмӕ уыдзысты афтӕ. Хорз. Ныртӕккӕ ӕрдӕбон куыд загътам, афтӕ Ӕрыдоны районы куыд у уавӕр, уымӕ кӕсӕм. Уый фӕстӕ та аныхас кӕндзыстӕм. Ӕрыдоны районы Фыййаджыбылы фелсыр Бураты Земфирӕйӕн кусӕн машинӕ кӕй нӕй, уый тыххӕй йӕ рынчынты бӕрӕг кӕнынмӕ фистӕгӕй фӕцӕуы. Районмӕ аласын кӕй фӕхъӕуы, уыдонӕн та тагъд ӕххуысы машинӕ Нарты хъӕуӕй рарвитынц. Фыццаг ӕххуыс рынчынӕн. Кӕд нӕ фӕхуыздӕр уа, уӕд скоримӕ дзурын, дохтырмӕ дзурын, мӕ десять минут и она приезжает. Земфирӕ ӕнӕзивӕгӕй кусы, фӕлӕ йӕ куысты бынат у базилинаг. Тыхджын къӕвдаты фӕстӕ йӕ сӕр ранӕй-рӕтты ӕрхаудта, уӕдӕ бӕстыхай дӕр базилинаг у. Тынг къӕвда рацыди ӕмӕ крыша систа. Мӕ дзы йед, ну, рхӕудтытӕ кодта, стӕй нӕхӕдӕг нӕ бон куыд уыди, афтӕ баремонттӕ кодтам фӕстӕмӕ. Фыййаджыбылы цӕрджытӕй кӕмӕндӕрты бахъӕуы уколтӕ ӕмӕ капельницӕтӕ ӕвӕрын. Сӕ бон дзы боныгон ӕрхуыссын цӕмӕй уа, афтӕ. Фӕлӕ сын уыцы фадат дӕр нӕй. Дохтыр йӕхӕдӕг бацӕуы рынчыны хӕдзармӕ. Гайттаты Албег йӕхи кӕдӕй нырмӕ хъуыды кӕны, уӕдӕй лӕууы ацы фелсырон пункт дӕр ӕмӕ дзы бындурон цалцӕг иу хатт нӕма уыд. Цы дзы нӕ ремонт, мӕнӕ рудзгуытӕ ивтой, ну, жилинаг у, стӕй жилинаг дӕр нал у, ног аразын хъӕуы ӕртӕккӕ бирӕ программӕтӕй фӕзӕгъынц, мӕнӕ уым аразӕм, уым аразӕм. Мах дӕр бӕргӕ фӕнды, махмӕ дӕр куы саразиккой Фыййаджы былы ахӕм мӕнӕ адӕм сӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ кӕдӕм цӕуой. Медицинон ӕххуыс арӕх бахъӕуы Мӕхъиты Мӕирбеджы дӕр. Фелсыр сӕм ӕнӕзивӕгӕй бауайы цыфӕнды рӕстӕджы дӕр. Нырма иу хатт бындзытӕ фӕхостой мӕ тынг бирӕ отравление мын уыдис, хорошее отравление. Мӕ мын уколтӕ фӕкодта, фӕцыдис. Мӕ мӕнӕ мӕ сыхагмӕ алы бон дӕр фӕцӕуы. Майрӕм та уӕртӕ уӕхӕдӕг уавӕр уынут. Ӕрыдоны районы уавӕр хуыздӕр у Хъӕдгӕроны. Амбулатори у ног амад, фӕлӕ йе ддаг бакаст куыд у, йӕ куыст дӕр цыма афтӕ ӕнаипп у. Ӕрӕджы Хъӕдгӕроны кусын райдыдта ӕрыгон дохтыр Тезиаты Зӕринӕ. Йӕ куыст куыд цӕуы, стӕй йӕм исты къуылымпыдзинӕдтӕ ис, уымӕй йӕ афӕрсӕм. Дӕ бон хорз, Зӕринӕ. Бон хорз. Цавӕр лӕггад кӕнут ам амбулаторийы? Амбулаторийы мах кӕнӕм уколтӕ, капельницӕтӕ, тагъд ӕххуысы лӕггад кӕнӕм. Хъӕу стыр у, ӕмӕ ӕппӕт рынчынтӕн арӕх ӕрмӕст медицинон хойы ӕххуыс фаг нӕ вӕййы. Хъӕуы нӕ фельдшер, уый фыццаджы дӕргъы, уымӕн ӕмӕ хъӕу дынджыр хъӕу у ӕмӕ ӕнӕ фельдшерӕй куыст зын цӕуы. Баситы Эльзӕ амбулаторийы куыстӕй разы у. Йӕ зӕрдӕ дары, раздӕр дзы цы хорз дохтыртӕ уыд ӕмӕ цы фӕд ныууагътой, уый кӕй нӕ фесафдзӕн, ууыл. Райсомӕй лӕг адӕймаг куы рбацӕйцӕуы, уӕд ӕм уыйбӕрц машинӕтӕ вӕййы, ӕмӕ кӕуылты рбахиза адӕймаг, уый дӕр дзы нал вӕййы. Тынг бирӕ адӕм цӕуы ардӕм. Амбулаторийы куыст канд рӕсугъд агъуыстытӕй кӕнгӕ нӕу. Йӕ фыццагдӕр хӕс у адӕмы дзӕбӕх кӕнын. Ӕмӕ кӕд иугӕр хъӕуты рӕзтыл архайӕм, уӕд цӕрджытӕн хъӕуы аразын фадӕттӕ, цӕмӕй сӕ зӕрдӕ горӕтмӕ ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм ма ӕхсайа, ууыл. Челдыты Зӕринӕ, Кодзаты Зауыр, Фидараты Георгий, телекомпани «Ирыстон». Бакастыстӕм ацы ӕрмӕгмӕ дӕр Ӕрыдоны районӕй зӕгъут ма, бирӕ, ӕвӕццӕгӕн, Тамерлан дӕу бафӕрсдзӕн уымӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕлӕ бӕлвырд, фелсыртӕн сӕ бон цы у кӕнын, цавӕр бартӕ сӕм и, цӕмӕй зӕгъон, цавӕрдӕр лӕггӕдтӕ кӕной, стӕй сын цы нӕ ис кӕнӕн, уымӕн ӕмӕ бирӕ хъӕуты нӕй дохтыртӕ, фӕлӕ ис фелсыртӕ. Раст зӕгъыс, тынг раст. Иу йеддӕмӕ зӕгъын фӕнды, ӕмӕ мӕ рынчынтӕ бамбардзысты. Ер ӕрӕджы мӕхӕдӕг ныццыдтӕн Лескены хъӕумӕ ӕмӕ дзы вызовмӕ дохтыр чи уыди, уый ацыди вызовмӕ. Сылгоймаг Хуыссӕныл ма йын капельниц сӕвӕрдтой, йӕ цуры та медсестра. Вӕййы ӕмӕ уыцы хостӕ чи сты, уыдон реакци дӕр вӕййы ӕмӕ тынг йедо Тӕссаг. Тӕссаг у. Тӕссаг у ӕмӕ Ома фелсырӕн йӕ бон нӕу капельницӕтӕ ӕвӕрын, нӕ? Капельницӕ ӕвӕрын фельдшерӕн йӕ бон у дохтыры цур, фӕлӕ ахӕм моменттӕ куы вӕййы ӕмӕ ӕндӕр рынчын чидӕр батыхсти ӕмӕ уырдӕм фӕцӕуы, аластой йӕ, уый та иунӕгӕй аззади. Ӕмӕ миййаг исты реакци куы рауайа, уӕд уыцы фарстатӕ тынг Фӕлӕ ма нӕу йӕ хъуыдыйаг дӕр у, дзырдӕн зӕгъӕм, дохтыр кӕм нӕй, уыцы фельдшерон пунктты адӕймаджы хуыз бахъуыди, мӕнӕ ӕвӕстиатӕй йӕ бон ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕу. Мӕйнод сӕвӕрдтой капельницӕ. Цӕуын куыд аивӕн ис, дзырдӕн зӕгъӕм, ӕвӕццӕгӕн, закъон, цӕмӕй сын бар лӕвӕрд цӕуа, кӕнӕ та дзы дохтыр хъуамӕ уа ӕппынӕдзух, кӕнӕ та фельдшертӕ цавӕрдӕр ахуыртӕ ацыдысты ӕмӕ уыдӕттӕм кӕсынц. Ницы ис аивӕн? Аивӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕмӕй укол скӕнын внутривенно уа, внутримышечно уа, уый иу хабар у. Иннӕ хабар та у, капельницӕ кӕй кой кӕнӕм, уый. Мӕ уыцы хабӕрттӕ кӕнын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ, стационары. Ӕвӕццӕгӕн ма йыл бӕлвырддӕр ӕрныхас кӕнын ӕмбӕлы ацы хъуыддагыл, фӕлӕ уый хицӕн ныхасы аккаг у. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах иннӕ ӕрмӕгмӕ, уый та у, уый та у. Горӕтгӕрон районӕй бабӕрӕг кодтам Дӕллаг Саниба куыд цӕрынц, цӕмӕй цӕрынц, табуафси кӕсӕм. 2002 ныртыккӕгӕм азмӕ республикӕйы хъӕуты хъуамӕ алы фелсырон-акушерон пункт дӕр цалцӕггонд ӕрцӕуа. Ахӕм уынаффӕ рахаста ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Гогичаты Тамерлан. Сараздзысты сӕ федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ бирӕ хъӕуты медицинон ӕххуыс куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕй. Зындзинӕдтӕ та бирӕ. Дӕллаг Санибайы цӕрджытӕ сӕ фелсыр ӕмӕ дохтыры куыстӕй разы сты. Фӕлӕ цы къуындӕг уавӕрты кусынц, уый сӕ тыхсын кӕны. Ацы агъуысты ӕрбынат кодтой почтӕ, администраци, стӕй фельдшерон пункт. Арӕх цы цӕуы змӕлд ӕмӕ уый дохтыртӕ, стӕй рынчынты дӕр фӕхъыгдары. Санибайы цӕры 2000 адӕймаджы бӕрц. Алкӕй дӕр сӕ медицинон ӕххуыс бахъӕуы. Фӕлӕ иу агъуысты архайын тынг зын у. Ам рынчыны басгар, укол дӕр ын скӕн, ома ӕппӕт процедурӕтӕ дӕр иу ран. Ӕмӕ дӕм иу рынчын куы уа, уӕд хорз. Фӕлӕ, зӕгъӕм, бирӕ сты уӕд та. Уымӕй тыхсы фелсыр Цырыхаты Жаннӕ. Ахӕм уавӕрты кусы 17 азы. Укол дӕр хӕм кӕнӕм, дохтыр дӕр рынчынмӕ хӕм кӕсы, вӕййы мӕ баиу вӕййынц рынчынтӕ дӕр, кӕмӕн укол хъӕуы, кӕй басгарын хъӕуы, фенын ӕй, ӕрхуыссын ӕй хъӕуы кушеткӕйыл. Мӕ тынг зын. Мӕ дохтыры куыст та ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын хъуамӕ уа хибарӕй, цӕмӕй рынчын дӕр радзура хуыздӕр йӕ хабар, йӕ низы хабар. Жаннӕ ма ноджы иу дохтыримӕ кусы. Сӕрдыгон бӕтты сӕм къаддӕр адӕм вӕййы, фылдӕр фӕззӕг ӕмӕ уалдзӕджы. Рынчынӕн ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ дӕр скӕнынц, фӕлӕ сӕм бӕлвырд медицинон гӕрзтӕ нӕй. Зӕгъӕм, кардиограммӕ кӕнӕ рентген. Профилактикон куыст, профилактикӕ, стӕй уколтӕ, дохтыры прием, осмотр на участке, тут же в кабинете тоже. Рынчынӕн бӕлвырды хуыз куы бахъӕуы, уӕд ӕй районы рынчындонмӕ ацӕуын кӕнынц. Джызӕлы дохтыртӕм куы бадзурай, уӕд фӕзӕгъынц, мах рынчынтӕ не стут, махӕн нӕхи. Уӕдӕ кӕй рынчынтӕ стут, кӕмӕ хаут? Октябрьскиймӕ хауӕм, фӕлӕ уырдӕм дӕр куы бацӕуӕм, уӕд ныл бустӕтӕ фӕкӕнынц. Короче, Архонкӕмӕ хъуамӕ ныццӕуӕм Ӕмӕ мах зӕрӕдтӕ стӕм ӕмӕ нын Архонкӕмӕ тынг зын ссӕуӕн у. Дохтыр сӕм йӕ цӕст хорз дары. Куы бахъӕуы, уӕд хӕдзармӕ дӕр бацӕуы, уый фӕстӕ ма сӕ рынчынфӕрсӕг дӕр абӕрӕг кӕны. Фӕлӕ адӕмы фӕнды, цӕмӕй медицинон лӕггӕдты фарстатӕм хицауад бӕрнондӕрӕй кӕсой. Хорз лӕггад кӕнынц, фӕлӕ сын уавӕртӕ нӕй. Мӕнӕ сельсоветимӕ иу помещенийы сты ӕмӕ сӕм ӕрбацӕуынц рынчынтӕ ӕмӕ къӕхты бын сты. Хъӕуы амбулатори, цӕмӕй нӕм амбулатори уа хъӕуы. Ацы хъуыддаг цӕмӕй хорзырдӕм аива, уый хъӕуыхицауы дӕр фӕнды. Арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ рынчыны феныны тыххӕй дохтыртӕ бацагурынц хъӕуыхицауы кабинет. Уӕд уый дӕр йӕ куысты бынатӕй сысты. Тагъды хуысы машинӕ сӕм кӕй нӕй, уый тыххӕй та рынчынты сӕ хӕдзӕрттӕм йӕхи машинӕйыл дӕр аласы. 2020 азы нын райдайдзысты фельдшер-акушерский пункт кӕнын. Мӕ сӕм бахъӕлмӕ кӕсӕм, мӕнӕ адӕмӕн дӕр гыццыл фенцондӕр уыдзӕнис. Цӕрджытӕ дохтырты куыстӕй разы сты. Фаутӕ хӕссынц сӕ медицинон пункты уавӕртӕм. Дунейы медицинӕ размӕ стыр къахдзӕфтӕ акодта. Махмӕ та зӕгъынц, уколтӕ дӕр къуылымпытимӕ кӕнынц. Челдыты Зӕринӕ, Къозаты Зауыр, Фидараты Георги, телекомпани Ирыстон. Автоделаг Санибайн дӕр зӕрдӕ вӕрынц ног фельдшерон пункт ын самайдзыстӕм, зӕгъгӕ, ахӕм хабӕрттӕ бирӕ. Клим, зӕгъ-ма, Куыд дӕм кӕсы, ӕппӕт уыцы афӕдзтыл афӕлгӕсгӕйӕ, мӕнӕ цы реформӕ рацыди, оптимизаци кӕй хонынц, нӕ медицинон куыст ногӕй рацаразыны тыххӕй, уый адӕмы ӕнӕниздзинадыл куыд фӕзынди, хорзырдӕм, ӕвзӕрырдӕм? Мӕнмӕ гӕсгӕ хорзырдӕм нӕ фӕзынди, уый фӕзынди афтиддӕр, цӕмӕй мӕнӕ сӕ отрасль чи нӕ, ӕнӕниздзинады отрасль, уым цӕмӕй цы цӕми, ну, цы хца цӕми, цы бюджет цӕми, цӕмӕй у гыццыл Сфӕстауӕрц кӕной, нӕ? О. Ома дзы адӕмӕн пайда ницы. Фӕлӕ адӕм дзы мӕнмӕ гӕсгӕ пайда ницы федтой. Фӕкъаддӕр сты дохтыртӕ дӕр, фӕкъаддӕр сты отделенитӕ дӕр, кӕмдӕр ӕхгӕд ӕрцыдысты мӕ дзы мӕнӕ скорый помощь ӕмӕ ФАП-ты руаджы сӕ фӕнды сраст кӕнын хъуыддӕгтӕ нӕ, фӕлӕ нӕма уайы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕма кусынц. Бамбӕрстам, Клим, куыст нырма бирӕ Тамерлан хӕрзцыбырӕй. Дӕ хатдзӕгтӕ зӕгъынмӕ хъавыдтӕ дӕ курдиат адӕммӕ хӕрзцыбырӕй. Мӕнӕ ӕртӕккӕ цы диспансеризаци цӕуы, профосмотртӕ ма зивӕг кӕнут. Дохтыртӕ бӕхбон цы уа, уый кӕндзыстӕм, фӕлӕ иу курдиат мӕм ис. Чиколайы уа, иннӕ хъӕуты уа, Ӕрыдоны уа, ӕрбацӕут-иу дохтырмӕ ӕмӕ уӕхи проверкӕ скӕнут. Бузныг. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Мӕ ма уын цы зӕгъинаг дӕн, Уӕрӕсейы министр Вероника Скворцова фехъусын кодта, нӕ бӕстӕйы ӕрмӕст 12 регионы нӕй ӕгъдаухӕлдтытӕ медицинон лӕггӕдтӕ кӕныны хъуыддаджы. 85 регионы ӕрмӕст 12 нӕй ӕгъдаухӕлдтытӕ. Фӕлӕ ма уыдонӕй фӕстӕмӕ ӕвзӕрдӕр кӕны лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад, уымӕн ӕмӕ бирӕты нӕй бынӕттӕ хуымӕтӕг уавӕртӕ кусынӕн. Уый адыл ма уын цы зӕгъын, ӕнӕниз ут, зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ма уӕхи хъахъхъӕнут.